Эфирде Къарачай-Черкес Кърал телерадиокомпанияны къарачай бёлюмю. Кюн ашхы болсун, багъалы джамагъат. Радио бериуюбюзню башлайбыз. Тауларыбызны къойнунда орналгъан Тебердини ариулугъу ёмюрле ётселе да бузулмай сакъланады. Буруннгу ата-бабаларыбыз бу джерлеге Шам Теберди деп бош айтмагъандыла. Хауаны кирсизлиги, тауладан акъгъан чокъуракъ суулары мында джашагъан адамланы саулукъларына себеплик этеди. Бютеу джашауун чегетчи болуп ашыргъан Темирланы Хызыр 1941 джыл немисле ата джуртубузгъа чапхан заманда Хызыр Украинада Киев шахарны къатында аскер къуллугъун бардыргъанды. Алайда болгъан къаты урушлагъа кирип, джаралы болгъанына да къарамай, кючлю сермешеди. Сызрань шахарда топчулукъну эмда сапёр усталыкъны бошагъан джашны генерал Ватутин башчылыкъ этген 50-чи армиягъа джибередиле. Былайдан да гитлерчиле Шимал Кавказгъа айланнганларында Хызырны таулу джаш болгъанын билип, 242-чи тау дивизиягъа иедиле. Алай бла Хызыр Кавказ ючюн урушлагъа киреди. Ол кесини туугъан джери ючюн къаты къазауатлада кёп кере джигитликле этеди. Новороссийск таба бара, Крымская, Киевская, Молдаванка, Баканск, дагъыда башхаланы азатлай, Къара тенгизни джагъасы бла ётюп, Малая Землягъа джетеди. Тамань шахаргъа дери барып, алайда джаралы болса да, госпитальдан къысха чыгъып, Курский дугагъа киреди. 2 ноябрда 1943 джыл Хызыр Биринчи Украин фронт бла Киевни азатларгъа атланады. Ол кюн а аны анасын ууакъ сабийи бла бирге, тёрт джашы да аскерде болгъанына да къарамай, Орта Азияны къум тюзлерине ашырадыла. Артдан белгили болады, Хызырны къарнашлары Магомет бла Иссали Сталинград ючюн баргъан урушлада джан бергенлери. Андан сора Саид да ауур джаралы болуп, юйюне къайтады. Бу къыйынлыкъдан Хызырны хапары да болмагъанды, джигитча сермешгенди джаула бла. 1944 джыл Австрияда онг инбашындан ауур джаралы болады. Аны бла госпитальгъа тюшюп, хорлам кюннге анда тюбейди. Хызырны инбашыны сюеги джокъду, аны орнуна темир салынып турады. Сейири неди десенг, анга да къарамай, ол чалкъы да чалыргъа, малгъа да къараргъа кюрешеди. Азиягъа келгенинде анасы Аппакъ 1944 джыл ауушханын биледи, бек къыйналады. Алай а не этгин, урунуу джолда эгечи Айджарыкъ бла гитче къарнашлары джан къалдырыргъа кюрешеди. 1952 джыл Джуккаланы Буккай бла юйдеги къурап, эки джаш бла бир къызны ёсдюреди. Бери къайтхандан сора Тебердиде кърал заповедникде ишге киреди. Былайда Темирланы Хызырны ата джанындан да бир тарих хапар айта кетерге излей эдик. Хызырны атасы Али Ильясны джашы, уллу окъууу-билими болгъан патчах офицер, талай Георгий крестлени кавалери, патчах аскерде эсаул чында къуллукъ этгенди. 1914 джыл Биринчи бютеу дуния къазауатда, андан сора граждан къазауатда болгъанды. Совет власть орналгъандан сора Али малчылыкъда, джерчиликде ишлегенди. Алай а НКВД-ны къуллукъчулары 1937 джыллада репрессиягъа тюшюрюп, аны да тутуп алып кетип, хапарсыз этип къоядыла. Юйдегисине да игилик этмегендиле, сабийлерин окъургъа да къоймагъандыла тёрт классдан ары. Хызырны анасы Ёзденланы Шахымны къызы Аппакъ сегиз джаш бла бир къызны, Айджарыкъны асырагъанды. Тёрт джашы урушха кетгенди, къалгъанлары бла Орта Азиягъа кёчюрюлюп, анда 1944 джыл ауруп ауушханды. Алай болса да, сабийлени джашар насыплары болур эди, сау къалгъандыла. Къазауатны ветераны, Курск тогъайда къаты сермешлеге кирген Темирланы Хызыр туугъан джуртунда кёп ишлегенди. Миллетибизде Хызырча адамла кёп болсала, мындан да иги, мындан да ариу джашарыкъ болур эдик. Заманла кете барсала, джашла ёсе, туудукъла джете келедиле. 9 майны байрамы бла бютеу къазауатны ветеранларын, бютеу миллетибизни алгъышлайбыз, саулукъ-эсенлик теджейбиз. тёлюнгде къалама, анам, къалай болур жазыуум? Ахыр письмома къалай сыйынсын санга да жюрек жарсыуум? Бетинге къарап, мен ант этгенем, душманнга къаджау тюберге. Сауутум къолдан тюшмейди жерге, барса да аджал биргеме. Юйде жангызлай къалгъан анала кёпдюле бизни элледе. Сен от иргизмей къалма орамда сау къайтханлагъа термиле. Динни ишингде жангыз олтуруп, жылама, мени эсгере. Ата журт ючюн кёпле ёлелле, ана табылмай тас керде. Мен тюзлюк ючюн жан аямадым, намыслы ёлген жашым деп. Уллу Холланланы байрагъын алып, тенглерим барырла элге. Мен сенден кенгде къалама, анам, къалай болур эди жазыуум? Ахыр письмома къалай сыйынсын санга да жюрек жарсыуум? Ахыр письмома къалай сыйынсын санга да жюрек жарсыуум? Радио бериуюбюзню бардырабыз. Багъалы радиогъа тынгылаучула, биз бериулерибизни къауумунда таулу къарнашларыбызны юсюнден хапар айтханлай турабыз. Бюгюн да аллай адамланы бири Совет Союзну жигити Уммайланы Магометгерийни жашы Мухажирди. Ол 1922 жылда Огъары Малкъарда туугъанды. Анда ол окъугъан школ энди аны атын жюрютеди. 1944 жылны апрель айында Одессаны жаудан азатлай, 22 жыллыкъ Мухажир аскер бёлюмю бла шахаргъа биринчи болуп киргенди. Ол батырлыгъы ючюн Совет Союзну жигити деген атха кёргюзюлген эди. Алай эки-юч ыйыкъ алгъа, март айда, халкъы кёчюрюлюп, жигитлиги бир аз кечикгени ючюн Мухажирге ол ат берилмей къалады. 1945 жылда халкъы кёчюрюлгенден хапары болмай, туугъан элине, Огъары Малкъаргъа къайтады. Эли, жамагъаты жокъ, къысталып. Тюп болгъан журтлула, кёзю кёре турса да, бу ишге жюреги ийнаныргъа унамай, андан атланып Къарачайгъа барады. Хурзук деген элге, сюйген къызы джашагъан джерге. Кимни табарыкъ эди? Аскерчи джаш андан Орта Азиягъа ашырылады. Не сагъышы бла бара болур эди Совет Союзну джигити ата джуртундан сюрюлген халкъыны ызындан? Не ючюн, ким ючюн къан тёкдюм дейми? Уруш джараларындан сау къутулгъан мухаджир кёчгюнчюлюк кюйдюрген джараладан къутулалмады. 1948 джылда, 26 джылы да толгъунчу, сюргюнде ёлдю. Аллах джандет берсин. Мухаджирни урушда этген уллу джигитлигин кърал 46 джылдан сора ангылагъанды. Ангылагъанды да, 1990 джылда Хорлам байрамны ал кюнюнде Совет Союзну президенти Михаил Горбачёвну указы бла Уммайланы Магометгерийни джашы Мухаджирге урушда кёргюзтген батырлыгъы ючюн Совет Союзну джигити деген ат аталады. Мухаджир джигит улан болгъаныча фахмулу да джаш эди. Эндиге дери сакъланнган назмулары анга шагъатдыла. Кёчгюнчюлюкде сюйген къызын излеб табарча Мухаджирге аллай онг чыкъмады. Элден элге барыр эркинлиги джокъ эди. Сюйгенине джолукъмады. Назмусунда баям анга айтыр сёзлерин да джазгъанды. 1945 джылда Къарачайгъа аталгъан назмусун окъуюкъ. Къарачайым, ийнагъым. Мен Къара таудан ауайым Къарачай элге къайтыргъа. Унутуб къойгъан сунмагъыз, сизге бир джырчыкъ айтыргъа. Мен Къарачайгъа баргъанма Хурзук элине къараргъа, айлана кетиб къалкъыдым сени тюшюмде табаргъа. Ой, Къарачайым, ийнагъым, къайры кетгенсе юзюлюб, къая аралада мен кёрдюм джугъутурларынг тизилиб. Хуна ташларынг, Къарачай, мени кёзюме къарайла, мында ёсген дугъумкёз къызла энди къайда джашайла? Будай ёсюучю ёзенде къара чыгъана къайнайды, атынг тепсеучю арбазда къарт парий болуб джылайды. Ой, Къарачайым, ийнагъым, мен сени къайда табайым? Кёргенмисе деб базыныб, кимлеге къалай сорайым? Бюгюнюм аман батханды Минги тауну да артына, сизни уа мындан сюргенле джашамасынла къартына. Эртденгим урушда къайтхан болмазла. Зыбыр къолум бла сылаучу башыма окъ тийгенин алай айтхан болмазла. Эрни иши алайды, алайды, жаным, аны къабыры элинде болмайды. Ата журтуна къоркъуу тюшсе, анам, ол къабыр жанында артха салмайды. Кюйюрге, анам, кеч болгъан кёресе, энди манга къурманлыкъла атама. Энди манга отоу жасап нетесе, белгисиз къабырлада жатама. Жылтырап накъут-налмасча, тауларынг таурухха ушагъан. Тапмазса бир жер Кавказча, жанкъылыч кибик жашнагъан. Ой, ата журтум, тау журтум, аланла сени тамырынг. Сенсе мени ашхы умутум, сеннге къор болсун баурум. Сенсе мени ашхы умутум, сеннге къор болсун баурум. Хар ёзен сайын гарала, кюндюз, кече да къайнайла. Келген къонакъны чакъыра, алгъыш аякъла сыйлайла. Ой, ата журтум, тау журтум, аланла сени тамырынг. Сенсе мени ашхы умутум, сеннге къор болсун баурум. Адет бла атын айтдыра, халал урунуп тюз атлай, жарыкъ кюнлеге жол сала, таучел жюрек бла Къарачай. Ой, ата журтум, тау журтум, аланла сени тамырынг. Сенсе мени ашхы умутум, сеннге къор болсун баурум. Сенсе мени ашхы умутум, сеннге къор болсун баурум. Ой, болсун баурум. Ой, ата джуртум, тау джуртум, аланла сени тамырынг. Сенсе мени ашхы умутум, сеннге хор болсун баурум. Сенсе мени ашхы умутум, сеннге хор болсун баурум. Къызыу отха салып, темир тёшде джазып, биз Хорлан къылычны ишледик. Тейри, къылыч кибик ёрге тутуп мийик, джуртубузну джакълап кюрешдик. Келди огъурлу ай, ол айны аты май, табигъат джангырып къууанды. Ол да джан къылычын кёкге кёпюр этип, джерни да, кёкню да джасады. Хорланны саууту, байрамны салюту, къош джан къылыч болдула кёкде. Бизни къурч къылыч да къайтды къынына, дуниягъа мамырлыкъ келтире. Кимибиз темирчи, кимибиз чёгюччю, болдукъ биз къазауат кюнледе. Къылычны тутханла, урушда къалгъанла, эсден а кетмезле ёмюрде. Къылычны тутханла, урушда къалгъанла, эсден а кетмезле ёмюрде. Эсден а кетмезле ёмюрде. Багъалы радиогъа тынгылаучула, биз муну бла бюгюннгю радио бериуюбюзню бошайбыз. Аны бардыргъан Джанкёзланы Тохтар, звукорежиссёр Къобанланы Ансар. Эсен къалыгъыз.